Indonesia memerangi Aceh. Hana bukti nyan. Deungoe ilèe bèk kako. Ka deungoe ilèe bèk kako. Ka deungoe ilèe. Lanjut Teungku Muda. Nyak nano. Nyak nano. Di gata ka haba, tapi buang ureueng laén nyak nano. Di gata gohlom habéh ka pajoh pisang nyak nano. Gurèe, lôn instruksi gurèe. Lagèe nyan tapeugah haba gohlom habéh ka pajoh pisang nyan. Neupeutreun lé nahnu gurèe, neupeutreun lé nahnu, eunteuk neupeuék lom. Neupeuék lom gurèe, beutôi lôn peugah, neupeutreun lé nahnu, eunteuk neupeuék lom. Nah, saba ku nahnu, bah neutreun lé u yue. Eunteuk tapeuék teuma. Bèk ilèe neubuka mik ureueng droeneuh, bah Teungku Nahnu ilèe ngon Teungku Muda Wali, bèk ilèe neubuka mik ureueng droeneuh, man blam-blum nyoe. Ya, ban. Jadi, bah Teungku Nahnu ngon Teungku Muda Wali ilèe nyang selesaikan. Bèk neusambot ureueng droeneuh ilèe, siat. Oke. Yuk, bak Teungku Nahnu ilèe. Jadi, bèk neujak peugöt istilah palsu. 1873, Indo Aceh jimuprang ngon Belanda. Hana pernah Indonesia jak prang Aceh 1873. Data pane nyan? Ikhem lé gob. Ha, nyan ban pertama muda. Deungoe, geutanyoe dua dilèe beuh, lakèe meu'ah ureueng di nyang laén kan. Jadi bak kuburan di Kringkot nyan na awak Jawa inan, na tom neujak keunan. Oh, deungoe lé. Nyan pane na beuceurita awak Jawa, Belanda, ya kan? Icok prajurit-prajurit Belanda yang dari Jawa, yang dipekerjakan sebagai tentera Belanda. Jadi kan awak Jawa jak prang Aceh, Belanda jak prang Aceh. Kan Jawa, kiban cerita man Jawa hana negara lom. Ka beutôi nyan, tinggai cicit-cicit di lagèe nanu. Ai, ka deungoe lé, nyoe kon hana deungoe cerita nyoe, jeuet peugah laju kon, memang hana deungoe cerita nyoe. Lanjut ju lé, ya. Keudroe-droe teupeu, wah. Keudroe-droe teupeu, abang. Admiral, ikah meuindatu hana keuturi lamiet plueng. Ha? Bèk kapeugah keu gob. Ikah si bijéh Jawa lamiet plueng. Keuturonan Jawa nyang dimè Belanda nyang seulamat dari prang. Nyang basa ka droen Teungku Nanu. Peugah bèk kheun-kheun keu gob Jawa watèe gob ka peusalah paham. Jinoe droe kheun lagèe nyan, droen Nanu kan aneuk kondom moco. Utak atot, utak bak atot. Bèk meunan, bèk, bèk meunan. Jadi kan? Meunoe nyoe, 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 bak Teungku Nanu. Bèk meucabloe laén. Jadi nyoe kadang salah geusampaikan kiban itu nyoe kan bah sinkron ilèe. Gurèe Nanu ngon Teungku Muda ilèe. Bèk neubuka mik ureueng laén. Ya, nanti lôn jok watèe. Bèk seu-um, meunyoe hana data bèk seu-um, selalu jih, bèk jak peukabéh gob, ha? Ya, ban ci jaweueb ilèe. Dari data logika awak droeneuh sejarah ideologi yang ditanam untuk aduwwun lil muslimin, permusuhan bagi kaum muslimin. Nyan berbahaya. Jadi, ci peugah data nyang konkret. Bunoe meunyoe droeneuh neujak peugah Indonesia jiprang Aceh. Pane jak prang Aceh meunyoe hana ureueng meulawan? Setiap negara punya hak konstitusi. Bahkan dari masa sahabat, ya, di masa Khalifah Saidina Abu Bakar As-Siddiq pernah memerangi bangsa Arab sendiri, rakyat sendiri yang tidak membayar zakat. Ya, Bang Muda diam dulu. Ya, itu hak daripada negara. Hai, tengah dia ureueng. Hai, peugah Teungku Wali bunoe, bukan 1876, 1876, 1876. Awak droeneuh diskusi ngon lôn sidroe jak keroyok lôn ramé-ramé. Hai, Teungku Adam. Jadi, okey, Nanu, kabeh, kabeh Nanu. Pi gob jaweueb, jeuet gurèe. Jeuet gurèe. Ka, kabeh lé, bèk dawa. Jadi nak bèk dawa, bah habéh ju nyan ilèe. Bah jaweueb lé, neubi keu gob saboh mik saboh mantong. Nah, kabeh berarti Nanu, kabeh. Kabeh iep lé. Ha, keusoe neujok Teungku Azhar gurèe, si keusoe neujok. Ideologi awak droeneuh keusoe neujok lé. Beutôi, ideologi carông. Ci lawan ngon lôn sidroe-droe sapo dawa. Ék talo kèe? Keu, nyang keu, si jok keu gob lé, jok keu gob lé. Nyoe model, nyoe model penerang agama, nyoe model. Nyoe model penerang agama. Iem lé, Bab. Watèe host peugah haba, laén iem. Nyang ban. Oh, hana. Jadi, tanyoe hana bangga tanyoe. Kan masalah Deungoe lé haba gob. Ka bèk peugah hanjeuet bangga, tapi ka, ka, ka. Ku Azhar, lanjut Ku Azhar, lanjut Ku Azhar. Hana lôn bantah haba droe. Hana lôn bantah haba droe. Nyoe Teuku Runda 76, bukon 1876 hai apa. Ka, im, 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 bang, im, bang. Ka, kabeh, kabeh nyan, masalah nyan kabeh. Ka, masalah tanggai nyan jih ka memang hana meuho saho. Oke, tibang Ku Azhar, neulanjut bak soe neujok mik. Nyang bèk bak awak thot. Ilôn lakèe idin meunyoe meunan, meunyoe peugah haba, meunyoe meunan. Ya, lawan. Nyan. Berarti kan peuet boh poin nyang ka lheueh kucok. Peuet boh poin nyang saboh cahit ateueh nan peudong nanggroe Aceh nyang neupeugah droeneuh caheueng. Nyan anggap keusalahan dari negara Aceh nyoe ka. Nyan Teungku Azhar nyan kan, aneuk miet kon cok kon. Nyang keudua, pemecahan agama antara akidah bansa Aceh uroe nyoe ini balik. Amira, Amira, ka deungoe ureueng gob ilèe, bèk ka peukokoh haba aju. Amira, ka deungoe gob ilèe, ya, peugah haba, bèk ka kokoh aju. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya, gai treun gurèe. Nyoe baru. Nyoe pulang bak gurèe. Bak soe neujok. Bèk lé, bèk lé. Nyoe lôn peugah lé. Seubeuna jih kon masalah peue laén. Seubeuna jih masalah jih, eunteuk lôn rolling mandum, lôn jok ngon gurèe Nanu eunteuk, kan. Cuma, bèk neubuka mik mandum. Na watèe, neubi lé watèe. Supaya tanyoe, hanyoe lôn lakèe meu'ah lôn peugah, bèk dikalon lé ureueng seakan-akan tanyoe amatir. Peulom na nyang tamuliakan, ureueng chik geutanyoe kan. Nyoe cit lôn undang sigoe teuk, tapi bèk neubuka mik, eunteuk lôn jok sidroe-droe. Teungku Azhar, Teungku Azhar. Hanjeuet, memang hanjeuet beudiskusi ngon gobnyan. Sabab pakon, di gobnyan hana geudeungoe ata gob, peue lé ata gobnyan. Beutôi, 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 beutôi. Hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet diskusi ngon gobnyan. Gobnyan mantong Geulantar keudroe gobnyan. Tapi uroe geupeugah kan, watèe beda pendapat, gobnyan. Ah, beutôi nyan, peugah bah. Jinoe geuteunak gob keudroe, keu gob Jawa. Jadi, jadi meunoe. Meunoe, meunoe Teungku Azhar. Teungku nyoe neujok dalam prang fisabilillah, neujok. Bèk keunoe bak fisabilillah nyan, nyang geutem nyan. Jadi taulah ata. Oke, meunoe, meunoe. Meunoe, jinoe bak lôn tanggapi masalah nyang geupeugah lé Teungku Nanu bunoe, lôn tanggapi bacut. Jadi, gobnyan muphom jih meunoe, pajan Indonesia jiprang Aceh nyoe thon 1873. Sedangkan peumahaman nyang geupeugah lé Teungku Muda, Belanda seandai jih hana bantuan daripada khenil-khenil Marsosi daripada Jawa, hana beurani nak seurang Aceh watèe masa nyan. Nyan meunan, karena na antek-antek Jawa ibantu ngon Belanda. Jadi, Admira kan, hana habéh kuteumé peugah lom seubeuna jih. Nyan watèe, ya, betul, betul, ya. 1873 nyan baru Belanda. Kan nyan lé? Ya. Jadi, meunyoe nyan tapeugah jih sampai watèe ka abéh ureueng-ureueng bak geutanyoe iprang lé Belanda, peumerintahan geutanyoe ka hanco, dudoe kan ka hana lé. Nyang keuh neuyue peuék prang bak Teungku Nahnu nyan fisabilillah. Lé meunoe lom nyang geupeugah lagèe nyan, geutanyoe hareuem talawan peumerintahan nyang sah. Peumerintahan nyang sah keuban, nyang hareuem lôn peugah beuh, nyang hareuem talawan meunurot dalam huköm, dalam huköm Islam. Contoh, lagèe negara Turki watèe ipeureuet, ipeutumbang Khalifah Utsmaniyah nyang ka saboh. Nyang baru-baru jinoe lagèe awak Libya ipeuhanco peumerintahan Muammar Gaddafi, nyan hareuem meuberontak karena peumerintahan Muammar Gaddafi adé untuk rakyat. Adé dengan undang-undang dan makmu watèe nyan. Neukalon jinoe. Nyan negara nyang hanjeuet tameuberontak jinoe contoh jih lagèe nyang di Brunei Darussalam, meunyoe na rakyat nyang meuberontak ngon Sultan Bolkiah, nyan hareuem, karena Sultan Bolkiah adé dan huköm nyang geuterapkan jinoe mengikut kanun meukuta alam, yaitu huköm syariah Islam. Sementara Indonesia, putra huköm jiterapkan. Dan keadilan huköm nyan na di Indonesia peue hana? Amban. Alien put keuban ipeulaku ateueh negara geutanyoe, nanggroe tanyoe, bansa geutanyoe uroe nyoe lé Indonesia. Nyan ban. Alien sedangkan geutanyoe Aceh hanjeuet takheun, hanjeuet jikheun lé awaknyan geutanyoe meuberontak ngon Indonesia. Karena hana talakèe tiang meuleueb ngon Indonesia. Soekarno jak meungemis bak ureueng Aceh untuk geutem gabong ngon Indonesia. Na kheueh watèe masa lheueh rundingan meja bundar Soekarno talu, karena menurut piagam PBB, bila suatu wilayah dijajah selama 100 thon leubeh, maka otomatis wilayah nyan jadi hak milik penjajah. Watée nyan Indonesia, yaitu Soekarno, kalah dalam hubungan diplomatik. Hingga geujak peugét hubungan ngon Abu Beruih u Aceh, geujak meungemis beugeutem meugabong ngon Aceh. Nyan ban. Bahkan watée nyan kedaulatan Aceh mantong jiakui lé donya, thon 1958 mantong jiakui lé donya kedaulatan nanggroe Aceh. Seandai cit hana nanggroe Aceh nyang mantong meudaulat, Indonesia nyan uroe nyoe hana teudong. Nyan meunan. Bék pike meunoe muphom yeh karena Radio Rimba Raya. Kon.